Hai guys, sore ini cuacanya hujan. Lihat tuh, rambutannya seger banget, merah-merah. Ayo, aku mau tanganku. Gini. Kok jadi bulu-bulu? Rambutannya, nyami, sedap sekali. Aduh, jalan-jalan ke rambutan. Dah, bisa tahu istri. Hello. Tadi kok ngomong gitu tadi gini. Tuh bunga-bunganya. Jangan buat bagus. Kira tahu aku dia bukan nagalan apa gitu kayak guys kayak dah.